Tout le monde connaît le jazz de la Nouvelle-Orléans ou la salsa des Cuba. Mais si je vous disais que bien avant l'explosion de ces deux genres, deux petites îles des Antilles francophones, la Guadeloupe et la Martinique, avaient déjà inventé la formule magique du groove moderne. Aujourd'hui, on plonge dans l'histoire de la biguine. On va voir comment elle a balayé les préjugés à Paris, comment elle a influencé les plus grands compositeurs américains et surtout pourquoi, techniquement, le jazz est le petit frère spirituel de nos rythmes créoles. La biguine naît après l'abolition de l'esclavage en 1848. C'est une musique binaire ou en 2/4. Elle prend la structure des contredanses et menuets européens et les fracasse contre la polyrythmie africaine du gwoka et du belé. C'est une musique de ville, née dans les balles de nos grands-parents, mais au rythme des chants de Cannes. Avant 1902, Saint-Pierre était le phare culturel des petites Antilles. Imaginez les soirées de chaleur tropicale où les femmes, parées de madras, de bijoux en or et de perles, dansaient sur ces mélodies de clarinette. Car en effet, c'est la clarinette qui mène la danse. Elle improvise, elle provoque, elle séduit, marie les rythmes africains et les mélodies européennes. Exactement comme le fera le jazz, quelques années plus tard, à la Nouvelle-Orléans. C'était une démonstration de force. Nous étions modernes, sophistiqués et libres. Après la catastrophe de la montagne Pelée, la culture migre. En 1929, un homme débarque à Paris et va marquer les esprits à tout jamais. Alexandre Stelio. Avec son orchestre créole, il s'installe au bal nègre de la rue Blomet. Stelio, c'est le Mozart de la clarinette créole. C'est lui qui va codifier la biguine moderne. C'est là qu'intervient une anecdote assez incroyable. Le légendaire compositeur américain Cole Porter, pilier de Broadway, fréquente les clubs parisiens et il entend Stelio. Il est tout de suite fasciné par ce rythme. On raconte que c'est cette immersion dans la biguine parisienne qui lui a inspiré son standard mondial, Begin the Beggin', un titre qui a été notamment repris par Frank Sinatra et Ella Fitzgerald. Porter a compris ce que le monde ignorait encore. Les Antilles sont une source intarissable de créativité, d'inspiration et d'élégance. Alors on va rétablir la vérité historique et entrer dans les détails techniques. Le jazz et la biguine sont cousins, mais ils ne sont quand même pas jumeaux. Le jazz de l'époque repose énormément sur les gammes pentatoniques blues, donc 5 sons, hérités des work songs. La biguine, elle, utilise exclusivement les gammes heptatoniques de 7 sons. Elle est harmoniquement plus proche de la musique classique européenne de l'époque, tout en étant rythmiquement plus complexe que le jazz naissant. Quand on compare les enregistrements de Stelio de 1929 avec le jazz de la Nouvelle-Orléans de la même période, la maturité mélodique de la biguine est frappante. Les musiciens de la Nouvelle-Orléans étaient d'ailleurs eux-mêmes des créoles pour beaucoup. On n'a pas copié le jazz, on l'a préfiguré. Mais alors pourquoi la biguine a-t-elle perdu en popularité ? C'est simple. Dans les années 60 et 70, une vague déferle sur les Antilles, la musique haïtienne, le compas, et les rythmes cubains qui deviendront la salsa. Ces musiques étaient plus électriques, plus adaptées au nouveau système de sonorisation, et la biguine, perçue comme une acoustique et plus liée à la vieille bourgeoisie noire, perd du terrain chez les jeunes. Mais le feu ne s'est jamais vraiment éteint pour autant. Pour moi, la biguine, c'est le souvenir des après-midi au restaurant du Fort Royal à Des Haies avec ma grand-mère quand j'étais petit. C'est l'image de nos aïeux qui, malgré l'oppression, ont gardé une longueur d'avance créative. Et quand j'écoute La Guadeloupéenne par Tania Saint-Val, je n'entends pas une musique du passé, j'entends le génie d'un peuple qui a su dompter la modernité avant tout le monde. Donc oui, le jazz est un géant, mais n'oubliez jamais qui est le grand frère. Alors partagez cette vidéo pour que l'histoire soit rendue à la Guadeloupe et à la Martinique. C'était Shango sur la biguine et abonnez-vous pour toujours plus de contenu sur les cultures noires dans tous leurs aspects. Ciao!